Ya, zawiyah artinya pojok. Nah, jadi dayah di Aceh atau pesantren, meunyoe di Jawa kheun pondok pesantren, tapi meunyoe di Aceh kheun dayah. Peue dayah? Dayah nyoe adalah daripada zawiyah asai. Arti zawiyah adalah sudut, pojok. Meunyoe na neujak umrah, na neujak u Madinah, neukalon rab binéh kubu Nabi, nyan na dayah sinan, na pojok. Bak geuniréng Masjid Nabi, nyoe adalah na pojok. Arti pojok na saboh sagoe, saboh sudut khusus nyang tinggai sinan adalah ureuëng-ureuëng nyang preh wahyu, geukheun deungon Ahlus Suffah seperti Abu Hurairah dan kawan-kawannya. Nyan ureuëng nyan geupreh wahyu. Watée ka treun wahyu dari Allah kepada Nabi, maka Nabi langsung menyampaikan kepada sahabat, termasuk sahabat nyoe adalah ahli suffah, ureuëng duek bak zawiyah, ureuëng duek bak pojok masjid. Meunan cit Nabi apabila neupeugah sesuatu pengumuman, neubri saboh-saboh ban pengertian atau saboh ileumé kepada sahabat nyang jeuet keu hadis bak geutanyoe nyoe, nyoe kheueh le that lewat pojok, lewat ahli-ahli bak pojok nyan, ahli suffah. Maka treunlah wahyu Rasul neusampaikan kepada ahli suffah nyan, ureuëng ban nyang na bak pojok nyan, geukheun deungon ureuëng meudagang bak geutanyoe. Ureuëng duek bak binéh masjid, preh wahyu, preh ileumé daripada Rasulullah. Inan kheueh asal muasal, makanya pat na masjid, na dayah. Adapun hana dayah ilée, hana masjid, geupeugah dayah, na geupeugah masjid. Maka masjid deungon dayah nyoe adalah pasang jih. Ya, lagée lakoe ngon binoe. Han sempurna dayah meuhana masjid. Han sempurna masjid meuhana dayah. Dan le that-that dayah, meunyoe hana masjid, nyoe sikureueng-kureueng jih payah peugét musala, supaya musala dan masjid teumpat praktek ibadat ureuëng dayah. Apabila na dayah hana musala, hana masjid, nyan hana geukheun deungon dayah. Paléng-paléng kampus geukheun. Inoe dak bak kampus pih jih na cit musala dan masjid, karena geutanyoe ureuëng Islam. Tapi meunyoe masjid hana dayah, nyoe nyang geutat-that sayangkan. Meu'ot-ot diklik masjid nyoe. Hana deungoe droeneuh. Meunyoe masjid hana dayah, diklik. Watée suboh i gob na azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, i seumji nyan su azan, nyang na cit pak eh, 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 eh. Watée leuhô na ureuëng azan, di seumji nyan sapeue bek, eh, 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 eh. Watée asa di gob seumji gob na ureuëng azan, sapeue bek. Mugreb nyan, meunyoe na gét kakoh ramé ureuëng blang itu. Isya meunan cit, sidan. Nyoe na ureuëng keumeukoh, hana lé ureuëng keumeukoh nyoe kana moto keumeukoh, peue keumeukoh lom. Nyoe barokon watée keumeukoh di Pantai Labu, ureuëng Samalanga keunoe jak dum. Lhée buleuen nunggu na nyang meukawen keunoe jak keumeukoh. Jadi, watée keumeukoh keunoe geupuwoe padé dan geupuwoe aneuk droe keudeh. Inoe peue lah? Na keumeukoh mantong inoe? Na. Ha, na lé.